Buenas, soy Alejandro Lorente. ¿Quieres saber cómo usar la digitopuntura para sentirte bien? ¿Tienes hipo? ¿Verdad que es desagradable? Pues hay una forma muy buena para mejorarlo, que es 2 dedos por debajo de la muñeca, en la parte central, 2 dedos y aprietas ahí en el punto durante aproximadamente 10 o 15 segundos. Lo puedes hacer varias veces, respirando profundamente a la vez y verás cómo mejoras. Y si te ha ayudado, no dejes de escribirnos.